Untuk kawan-kawan cyber security dekat Indonesia, kalian kalau terima gaji ini berapa ini? Kalau kalian tak terima gaji sebesar ini, minimal 20.000 ringgit atau 89 juta, kalian resign saja guys. Pindah dekat Malaysia. Pendapatan boleh mencecah RM30,000 hingga RM50,000 atau lebih. Walaupun pakar bedah estetik yang terkenal boleh memperoleh RM30,000 hingga RM100,000 atau lebih. Yo, what's up, Re? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai, Re. Jumpa lagi ada saya di sini, Wak Lonjong. Salam lonjong. Iya. Apa kabar kawan-kawan? Semoga semua dalam kondisi yang sehat, Re ya. Amin ya robbal alamin. Oke, guys, tanpa membuang masa. Jadi, ada satu request dari DM Instagram, guys, dan beliau tidak mau disebut namanya dikarenakan masalah privacy. Dan kali ini lagi-lagi video dari Abang Ras Daniel, guys. 15 kerja gaji paling tinggi dekat Malaysia. Wah, kira-kira apa nih, guys? Kerja gaji paling tinggi di Malaysia. Berarti bukan ini ya, maksudnya kelasnya ini bukan seorang bisnismen atau wirausaha, tapi kerja ikut orang nih, guys. Atau mungkin ikut kerajaan, ya kan? Nah, soalannya, guys, kira-kira kerja apa dengan gaji yang paling tinggi dekat Malaysia nih, guys? Oke. Ini semakin menarik ya, karena nanti saya akan mencoba untuk mereview satu video Ras Daniel dan juga akan saya akumulasikan. Saya kurskan ke rupiah, dari ringgit Malaysia menuju ke rupiah. Ini kira-kira berapa ini, guys ya? Seperti kalian tahu, satu ringgit Malaysia sekarang harganya adalah Rp4.491. Nah, ini sesuai dengan harga Maggi atau Indomie atau mie sedap dekat Indonesia, guys. Satu ringgit saja, guys ya. Aduh, oke lagi kita akan coba nonton sama-sama, guys ya, seperti apa video dari Ras Daniel 15 kerja gaji paling tinggi dekat Malaysia, guys. Tapi ya, seperti biasanya hanya sekedar mengingatkan untuk kawan-kawan yang mungkin belum sholat, jangan lupa sholat dulu dan letakkan link Shopee yang ada di bawah video ini. Siapa tahu mungkin kalian berminat untuk shopping, boleh kalian check out sekarang juga. Kita akan coba nonton bersama-sama, guys, seperti apa video dan rangkuman Ras Daniel 15 kerja gaji paling tinggi dekat Malaysia ini apa saja nih ya. 15 kerja gaji paling tinggi di Malaysia. Kalau kita tengok dunia kerja sekarang, sebenarnya gaji tinggi bukan semata-mata bergantung pada kerja apa, tapi lebih kepada skill, pengalaman, tanggungjawab dan risiko kerja itu sendiri. Ada yang kerja nampak biasa, tapi bila dah senior level atau masuk industri tertentu, income dia boleh naik berkali-kali ganda. Video ni akan tunjuk 15 pekerjaan dengan potensi gaji paling tinggi di Malaysia berdasarkan realistik pasaran kerja, bukan sekadar cakap kosong atau viral semata-mata. Tapi kena faham juga, semua angka ni adalah anggaran sebab gaji sebenar boleh berubah ikut syarikat, lokasi dan pengalaman. Nombor 15 jatuh kepada ahli farmasi. Ramai orang ingat ahli farmasi cuma kerja bagi ubat dekat kaunter, tapi sebenarnya kerja mereka jauh lagi rumit daripada tu. Ahli farmasi perlu faham kandungan ubat, dos yang sesuai, kesan sampingan dan bagaimana sesuatu ubat boleh memberi kesan pada badan seorang. Mereka juga perlu tahu ubat apa yang tak boleh dicampur kerana ada kombinasi tertentu yang boleh membahayakan pesakit. Sebab tu, kerja mereka memerlukan ketelitian yang sangat tinggi. Silap kecil boleh memberi kesan serius kepada kesihatan orang lain. Di Malaysia, graduate biasanya bermula sekitar RM4,000 hingga RM6,000 sebulan. Bila ada pengalaman atau bekerja dengan syarikat farmaceutical besar, gaji boleh meningkat sehingga RM10,000 hingga RM15,000. Selain hospital dan farmasi biasa, ada juga ahli farmasi yang masuk bidang penyelidikan, pengeluaran ubat dan syarikat antarabangsa. Bidang ni stabil sebab selagi manusia perlukan rawatan dan ubat, permintaan terhadap ahli farmasi akan sentiasa ada. Oke,
Yang pertama adalah ahli farmasi. Mungkin kalau dekat Indonesia istilahnya ini adalah seorang apoteker, guys. Nah, apoteker yaitu ya memang kerjanya di bidang apotik. Nah, ya. Gaji antara 4.000 sampai dengan 6.000 ringgit Malaysia. Kita ambil angka yang besar saja lah, guys ya. 6.000. Oke, cobalah ya. 6.000. Oke, kalau di Indonesia berarti gaji seorang apoteker yaitu 26 juta 900. Oke, kita bulatkan jadi 27 juta, guys. Waduh, ini gile sih, cukup besar, guys. Oke, jadi ya, kalau misal sudah ada anak-anak atau mungkin anak kalian sudah memasuki sekolah menengah ya, guys ya, masukkan college ya menuju bidang farmasi. Gajinya bukan main-main, guys. 26 juta. Ya. Gile. Ini kalau jenjangnya bisa naik lagi, guys ya. Itu bisa tambah lagi nih gajinya, guys ya. Nah, ini kalau ada jenjang karir, guys ya. Mungkin diukur seberapa lama mereka bekerja, seorang ahli farmasi boleh mencecah 15.000. 15.000, bos. Ini lebih gila lagi, guys ya. Gajinya ini hampir sama kalau dekat Indonesia, guys. 67 juta itu boleh beli satu kereta bekas atau second. 15.000 ringgit, guys. Nah, ini mungkin sesuai ya kalau anak-anak kita nanti sekolah di ahli farmasi, karena yang namanya untuk meramu atau meracik obat ini bukan sesuatu yang mudah, ya kan? Oke, baru paham saya. Ini 15. Kita lanjut lagi, guys. Nomor 14. Arkitek. Arkitek melukis bangunan cantik. Mereka sebenarnya bertanggungjawab memastikan bangunan tu selamat, praktikal, sesuai dengan bajet dan boleh dibina dalam dunia sebenar. Betul. Setiap desain yang dibuat perlu ikut undang-undang dan spesifikasi teknikal tertentu. Kerja arkitek agak mencabar sebab mereka perlu memenuhi kehendak klien sambil memastikan projek masih masuk akal dari segi kos dan struktur. Kadang-kadang desain perlu diubah berkali-kali sebelum diluluskan. Gaji permulaan biasanya sekitar RM4,000 hingga sama dengan farmasi nih. Tetapi arkitek yang berpengalaman atau mempunyai firma sendiri boleh mendapat RM15,000 ke atas. Lagi besar projek yang dikendalikan, lagi besar potensi pendapatan. Walaupun nampak kreatif dan menarik, bidang ni terkenal dengan tekanan kerja dan waktu kerja yang panjang, terutamanya apabila projek hampir siap. Oke, yang selanjutnya adalah kerja arsitek atau kalau di Indonesia ini istilahnya adalah arsitek pembangunan, guys ya. Dengan rate gaji-gaji kalau punya farmasi sendiri ini ya kurang lebih kisaran antara 15.000, guys ya tadi, guys ya. Dan memang tidak mudah lagi seorang arsitek itu, guys ya. Belum lagi kalau klien komplain kan. 15.000 ini hampir sama dengan ahli farmasi, guys ya. Gajinya yaitu 67 juta, guys. Nah, ini setaraf dengan kereta second lah, guys ya, dekat Indonesia nih, guys ya. 15.000 ringgit Malaysia. Ini ini tinggi juga sih, guys ya. Oke, ada ahli farmasi, ada arsitek atau arsitek pembangunan ya. Jadi memang job dia untuk membangun menara-menara, gedung-gedung, guys ya, office-office ya. Itu. Oke. Lanjut lagi, geng. Nomor 13 ini apa ini? Yang ke-13, engineer. Bidang engineer sangat luas dan penting dalam pembangunan sebuah negara. Civil engineer terlibat dalam pembinaan jalan raya, jabatan, bangunan dan pelbagai projek infrastruktur. Mechanical engineer pula fokus pada mesin dan sistem mechanical, manakala electrical engineer lebih kepada sistem elektrik dan tenaga. Fresh graduate biasanya bermula sekitar RM3,500 hingga RM6,000. Tetapi apabila dah jadi senior engineer atau project manager, gaji boleh meningkat sehingga RM15,000 hingga RM25,000 atau lebih.
engineer dalam industri tertentu seperti oil and gas, semiconductor, automation dan data center biasanya mendapat bayaran lebih tinggi kerana kemahiran mereka sangat diperlukan. Kerja mereka juga datang dengan tanggungjawab besar kerana kesilapan dalam pengiraan atau design boleh menyebabkan kerugian berjuta ringgit atau membahayakan nyawa manusia. Aku tak sangka lah guys, ternyata seorang engineer ini juga memiliki gaji yang cukup besar guys ya. Gile, berapa tadi? 25.000. Ini yang senior ya, 25.000 ringgit bos. Gile, ini kalau dekat Indonesia istilahnya apa ya? Dia seperti insinyur ya, insinyur ahli atau mungkin insinyur seorang engineer yang ada di kilang lah guys ya. Levelnya itu 25.000 ringgit. Ini kalau dekat Indonesia berarti berapa ini guys ya? Sebentar, 25.000 ringgit. Gile sih guys, ini waduh 112 juta guys. Ini sangat tinggi sekali guys. Ini kalau dekat Indonesia ini boleh lah ya untuk beli rumah kecil, perumahan ya, dengan harga segini masih boleh guys ya. Atau mungkin kereta ya, kereta second seperti Ras Terios. Nah, seperti ini. Nah, ini boleh guys beli. 25.000. Berarti kalau 1 bulan 25.000, setahun udah boleh beli rumah mewah guys dekat Indonesia guys. Gile. Ya. Seorang engineer, tak sangka gue guys ya, ternyata setinggi ini gajinya. Oke, kita lanjut lagi guys. Nomor 12, Digital Marketing Specialist. Dunia sekarang hampir semua bergantung kepada internet. Sebab tu digital marketing menjadi salah satu bidang yang sangat bernilai. Betul. Kerja mereka bukan sekadar post gambar atau buat video di media sosial. Mereka sebenarnya perlu memahami cara menarik perhatian orang, cara menjual produk secara online dan bagaimana iklan boleh menghasilkan keuntungan kepada syarikat. Mereka juga perlu faham data, trend pengguna dan strategi pemasaran yang sentiasa berubah. Lagi banyak sales yang mereka bantu hasilkan, lagi tinggi nilai mereka kepada syarikat. Berapa nih? Mungkin bermula sekitar RM4,000, tetapi digital marketer yang mahir boleh mendapat RM15,000 hingga RM30,000 atau lebih. Kalau bekerja dengan syarikat besar atau handle klien besar. Bidang ni berkembang sangat pantas sebab hampir semua bisnes sekarang mahu kuat di media sosial dan platform online. Digital marketing. Ya, nampaknya senang guys ya kerjanya, tinggal duduk depan laptop di rumah ya kan, tapi sebenarnya tidak sesimpel itu guys ya. Dan ini gile sih guys, ini aku baru tahu ternyata setinggi ini ya untuk menjadi seorang pekerja. Gajinya ini RM30,000 guys untuk digital marketing spesialis ya dekat Malaysia. Berarti kalau RM30,000 dikurskan ke rupiah, ini gila sih guys ya. Gajinya ini berarti mencecah 134 juta guys. Ini mungkin lain cerita kalau dekat Indonesia, mungkin untuk digital marketing tidak sebesar ini sih. Ya, sebagian besar tapi kebanyakan ya tidak sebesar ini sih guys. Tapi itulah. Gimana geng? Adi berminat untuk menjadi digital marketing Wak Lonjong? Boleh daftar guys. Oke, nice. Kita lanjut lagi guys. Nomor 11, Cyber Security Specialist. Semakin banyak urusan dibuat secara online, semakin besar ancaman daripada hacker dan jenayah cyber. Sebab tu pakar cyber security menjadi semakin penting. Tugas mereka adalah melindungi sistem syarikat daripada serangan hacker, virus, kebocoran data dan pelbagai ancaman internet lain. Mereka perlu memastikan maklumat syarikat dan pelanggan sentiasa selamat. Bidang ini sangat bernilai kerana satu serangan cyber boleh menyebabkan kerugian berjuta ringgit kepada syarikat besar. Gaji dalam bidang ni biasanya bermula sekitar RM6,000 dan boleh meningkat sehingga RM20,000 atau lebih untuk mereka yang berpengalaman tinggi. Cyber security juga dianggap antara bidang teknologi yang paling stabil kerana ancaman cyber sentiasa wujud dan semakin berkembang setiap tahun.
pekerjaan selanjutnya dengan gaji yang paling tinggi yaitu cyber security. Ini mungkin kerjaan seperti ini jarang-jarang orang lakukan guys ya. Jadi hanya beberapa orang-orang yang punya skill teknik IT yang cukup tinggi guys ya, yaitu cyber security. Jadi lawan mereka adalah hacker-hacker yang cukup terampil di luar sana guys. Ini gila sih guys ya. 20.000 ya. Oke, 20.000 bahkan lebih. Anggaplah kita ambil contoh 20.000. Nah, oke, kalau 20.000 berarti ya oke lah guys ya, 89 juta. Gile, cyber security guys, 89 juta. Ini mungkin untuk kawan-kawan cyber security dekat Indonesia, kalian kalau terima gaji ini berapa ini? Kalau kalian tak terima gaji sebesar ini, minimal ya, minimal 20.000 ringgit atau 89 juta, kalian resign saja guys. Pindah dekat Malaysia. Oke, menarik. Kita lanjut lagi guys. Nomor 10, Oke, data 10. analyst dan data scientist. Oke, data Dalam analis. dunia moden, data dianggap sangat berharga. Hampir semua syarikat besar sekarang menggunakan data untuk memahami pelanggan dan membuat keputusan bisnes. Data analyst bertugas membaca dan memahami data supaya syarikat tahu apa yang pelanggan suka, apa yang laku dan bagaimana untuk meningkatkan keuntungan. Data scientist pula lebih advance kerana mereka membina sistem AI dan model ramalan menggunakan teknologi machine learning. Gaji biasanya bermula sekitar RM5,000 hingga RM15,000, tetapi boleh meningkat jauh lagi tinggi untuk mereka yang mahir dalam AI dan teknologi moden. Bidang ni semakin panas sekarang sebab banyak syarikat sedang berlumba-lumba menggunakan AI dan automation dalam operasi mereka. Oke, data analyst guys. Nah, siapa yang sangka ya, ternyata gaji mereka cukup tinggi, yaitu RM15.000 Malaysia guys ya. Data analyst, oke, kita coba untuk kurskan ke rupiah guys ya. Berarti kurang lebih ya 67 juta guys. Ini cukup tinggi sih guys ya. Dengan jumlah seperti ini guys ya. Luar biasa guys. Ini kerjanya hampir sama geng ya. Saya kira hampir sama dengan digital marketing. Jadi dia melakukan riset dan memahami apa yang dimaukan oleh para klien atau pelanggan. Nah, itu atau konsumen lah guys ya. Jadi hampir-hampir sama dengan digital marketing kerjanya ini guys ya. Oke, kita lanjut lagi guys. Nomor 9. Oke, 9. Pilot antara kerjaya yang sangat dihormati kerana mereka membawa nyawa ratusan penumpang dalam setiap penerbangan. Betul. Untuk menjadi pilot, seseorang perlu menjalani latihan yang mahal dan sekolah ya. ketat. Mereka juga perlu sentiasa menjaga tahap kesihatan dan fokus kerana kesilapan kecil boleh membawa risiko yang besar. Betul. Gaji permulaan biasanya sekitar RM8,000 hingga RM15,000. Permulaan. Bila dah menjadi kapten untuk penerbangan antarabangsa, pendapatan boleh mencecah RM30,000 hingga RM50,000 atau lebih. Walaupun nampak glamour kerana dapat travel banyak tempat, kerja pilot sebenarnya memenatkan kerana jadual tidur tidak menentu dan tekanan kerja sangat tinggi. Tapi ini gile betul sih guys. Aku tak sangka ternyata gaji seorang pilot dekat Malaysia ini cukup tinggi guys ya. Karena ya resikonya memang dia bertanggung jawab nyawa orang ramai, orang banyak guys ya. Jadi patutlah kalau gaji dia cukup tinggi guys ya, dengan sebesar atau setinggi RM50,000, dan ini mungkin boleh lebih guys ya. Oke, kita coba tengok RM50,000 ini berapa guys ya. Jika dikurskan ke rupiah, ini gila sih. 224 juta. Nah, ini mungkin ya untuk para pilot Indonesia, ini kira-kira kalian berapa nih gaji kalian? Nah, apakah sebesar ini? Kalau nggak sebesar ya sebaiknya kalian pindah ke haluan ya. Pindah ke maskapai ya. RM50,000 bos. 224 juta. Ini sebanding dengan harga rumah baru atau kereta Alphard. Ya, RM50,000.
Gile, biar betul guys. Oke, kita lanjut lagi guys ya. Nombor 8, peguam korporat. Peguam korporat menguruskan urusan undang-undang syarikat besar seperti kontrak, pelaburan dan penggabungan syarikat. Mereka perlu memastikan semua urusan syarikat berjalan mengikut undang-undang. Kerja ni memerlukan ketelitian tinggi kerana kesilapan kecil dalam dokumen boleh menyebabkan kerugian yang amat besar. Pada awal kerjaya, gaji mungkin tak terlalu tinggi berbanding expectation orang ramai. Tetapi apabila dah berpengalaman dan masuk firma besar, pendapatan boleh meningkat sehingga puluhan ribu ringgit sebulan. Bidang ini juga terkenal dengan waktu kerja yang panjang dan tekanan tinggi, terutama apabila mengendalikan kes besar. Kesimpulannya berapa nih peguam korporat ini? Aduh, tak didedahkan oleh Raja Niel, sayang sekali ya. Oke, kita lanjut lagi guys. Nombor 7. 7. Investment banker. Investment banker mengurus transaksi kewangan besar seperti IPO, pelaburan dan urusan jual beli syarikat. Mereka bekerja dengan jumlah wang yang sangat besar dan perlu membuat analisis kewangan yang tepat. Kerja ni terkenal sebagai salah satu bidang paling stres dalam dunia korporat. Ramai yang terpaksa bekerja sampai lewat malam dan menghadapi tekanan tinggi setiap hari. Namun ganjarannya juga sangat lumayan. Gaji asas boleh bermula sekitar RM10,000 hingga RM25,000 dan bonus tahunan pula kadang-kadang jauh lagi besar daripada gaji biasa. Bidang ni sangat kompetitif dan bukan semua orang mampu bertahan lama dengan tekanan kerjanya. Oke, apakah ada yang tertarik menjadi investment banker dengan gaji setinggi RM25,000 guys? Ini boleh komen di ruang komentar guys ya. Oke, dengan sebesar 112 juta. Kalau dekat Indonesia dikurskan ya, cukup tinggi lah ya, 100 juta bos ya, 100 juta. Tapi ini cukup tinggi sih. Tapi itulah guys ya, more salary, more responsibility, ya kan. Jadi itulah, gaji tinggi, peningnya juga tinggi guys ya. Oke, kita lanjut lagi. Yang keenam, Kapten Kapal Laut. Nahkoda. Kapten Kapal Laut sebenarnya antara Kapten kerja kapal dengan laut. gaji sangat tinggi di Malaysia. Mereka bertanggungjawab mengendalikan kapal besar dan kargo bernilai jutaan ringgit. Kerja ni memerlukan pengalaman bertahun-tahun sebelum seseorang boleh menjadi kapten sepenuhnya. Mereka juga perlu menghadapi cuaca buruk, risiko di laut dan berjauhan dengan keluarga untuk tempoh yang lama. Gaji kapten kapal laut boleh mencecah RM15,000 hingga RM50,000 atau lebih, bergantung pada jenis kapal dan pengalaman. Walaupun pendapatan besar, kehidupan mereka agak mencabar kerana banyak masa dihabiskan di tengah laut. Itulah guys ya, tidak enaknya menjadi kapten kapal laut. Ini kalau dekat Indonesia istilahnya nahkoda ya, pengemudi kapal laut ya. Oke, jadi tidak enaknya itu ya selalu jauh dari keluarga guys ya. Oke, gaji paling tinggi seorang nahkoda atau kapten kapal laut yaitu RM50,000. Ini data jelas, ini cukup tinggi sih guys ya. Ini cukup tinggi. 224 juta guys, sorry. Cukup tinggi guys. Tapi ya dengan segala resikonya itu ya harus rindu dengan keluarga, rindu dengan anak-anak. Apabila yang sudah punya keluarga, rindu dengan orang tua ya. Karena perjalanan laut itu tidak cepat guys, lambat ya. Bahkan mungkin bisa atau boleh memakan waktu berhari-hari, berminggu-minggu guys, ya kan? Itu. Jadi kalau seandainya ada pilihan nih guys, ada pilihan nih. Saya mau tanya kepada kalian. Kalau jadi seorang pilot atau kapten kapal laut, nah ini kalian kira-kira pilih yang mana nih dengan gaji yang sama-sama cukup tinggi ya? Boleh pilih mana guys? Pilot atau kapten kapal laut? Ini mungkin boleh komen di ruang komentar ya. Saya yakin pasti jawabannya pilot sih guys. Karena kalau kapal terbang kan, pesawat kan ya cukup cepat perjalanannya guys ya, dan kita masih boleh jumpa dengan keluarga juga kan. Kalau kapten kapal laut sepertinya sangat berat sekali guys ya. Oke, kita lanjut lagi. Nomor 5,
IT Director atau IT CTO. Director. CTO ialah individu CTO. yang mengetuai bahagian teknologi dalam sebuah syarikat. Mereka menentukan hala tuju sistem teknologi, cyber security, AI, cloud system dan infrastruktur digital syarikat. Dalam dunia moden, hampir semua syarikat bergantung pada teknologi. Sebab tu, jawatan ini sangat penting dan dibayar mahal. Pendapatan mereka boleh bermula sekitar RM20,000 dan meningkat sehingga RM60,000 atau RM60,000. Cobalah langsung saja. RM60,000 berarti ini gile betul sih guys. Ini boleh beli rumah yang cukup besar dan mewah dalam waktu kurang lebih kerja 5 bulan ya. Kerja 5 bulan boleh beli rumah mewah dekat Indonesia guys. RM60,000 bos. Gile. atau lebih dalam syarikat besar. Semakin besar syarikat, semakin bertanggungjawab mereka kerana satu masalah sistem boleh menyebabkan kerugian besar terhadap syarikat. Yang keempat, engineer oil and gas. Ini Industri lebih mahal oil and ini. gas masih antara industri paling tinggi gaji di Malaysia, terutamanya Lebih mahal untuk kerja offshore. Kerja mereka sangat mencabar kerana perlu bekerja di tengah laut dalam keadaan berbahaya dan jauh daripada keluarga untuk tempoh tertentu. Disebabkan risiko dan kesukaran kerja, gaji mereka sangat tinggi. Engineer dalam industri ini boleh mendapat RM10,000 hingga RM40,000 atau lebih, termasuk allowance dan bayaran offshore. Walaupun industri ini turun naik ikut harga minyak dunia, ia masih dianggap antara bidang paling lumayan di Malaysia. Oke, kerja selanjutnya adalah engineer oil and gas. Ya, resikonya itu tadi guys ya, harus jauh dengan keluarga kerjanya karena kan kerjanya di tengah lautan seperti ini guys ya. Nah ini kan macam Petronas ya kan, tapi kalau dengan gaji seperti itu ya cukup berbaloi sih guys. Oke, kita lanjut lagi guys. Nombor 3, tiga. doktor pakar. Dokter Untuk jadi doktor pakar, spesialis seorang ya. perlu belajar dan berlatih selama bertahun-tahun. Ini mahal Selepas sih. tamat pengajian perubatan, mereka masih perlu melalui latihan tambahan sebelum benar-benar menjadi pakar. Doktor pakar seperti pakar jantung, pakar otak dan pakar bedah memiliki kemahiran yang sangat khusus dan sukar diganti. Pendapatan mereka boleh mencecah RM20,000 hingga RM70,000 atau lebih, terutamanya di hospital swasta. Walaupun dihormati dan dibayar tinggi, kerja mereka juga sangat berat kerana mereka berdepan dengan nyawa manusia setiap hari. Oke, selanjutnya adalah kerja sebagai dokter pakar atau dokter spesialis ya. Ini yang kita tahu, dokter spesialis ini biasanya spesialis ada banyak guys ya jenisnya. Ada dokter spesialis jantung, spesialis mata, spesialis bedah, spesialis apalagi anak, banyak ya. Dengan gaji paling tinggi yaitu RM70,000. Kalau dikurskan ke rupiah ini paling tinggi sih guys. Sekat ini. Gile, 1 bulan boleh mendapatkan 314 juta bos. Ini dokter Indonesia kira-kira berapa ini gaji kalian untuk dokter pakar atau dokter spesialis? Apakah sebesar ini? Ini untuk dokter-dokter Indonesia nih mungkin boleh komen di ruang komentar ya. RM70,000 atau kalau dikurskan rupiah 300-an juta. Ini dalam waktu 3 bulan 2 bulan dah boleh beli rumah mewah guys, serius ya. Dokter spesialis atau dokter pakar. Oke, ya karena sekolahnya aja mahal guys ya kan. Latihannya mahal, sekolahnya mahal. Untuk menjadi dokter spesialis ya memerlukan biaya yang cukup tinggi. Jadi patutlah ya kalau memang gaji mereka tinggi ya. Oke, kita lanjut lagi guys. Nomor 2, pakar bedah estetik. Apa ini? Bidang kecantikan berkembang sangat cepat sekarang dan pakar bedah estetik menjadi antara doktor dengan pendapatan paling tinggi. Mereka menjalankan prosedur seperti botox, facelift, filler dan pelbagai rawatan kecantikan lain yang mendapat permintaan tinggi, terutamanya daripada golongan berada. Pakar bedah estetik yang terkenal boleh memperoleh RM30,000 hingga RM100,000 atau lebih sebulan, bergantung pada jumlah pelanggan dan reputasi mereka. Bidang ni memerlukan kemahiran tinggi kerana hasil kerja mereka sangat mempengaruhi keyakinan pelanggan. Oke, selanjutnya adalah pakar bedah estetik.
Ini kalau dekat Indonesia bahasa mudanya ini adalah dokter spesialis kecantikan guys ya. Itu dengan rentan gaji 100.000 ringgit. Ini kalau dikurskan ke rupiah berarti ini gile sih guys. Gile ya Allah. 449 juta guys. Ya. Astagfirullah. Gile guys. Ya terlepas aku tak pasti lah guys. Aku tak boleh jawab ya. Ini menurut kalian yang mungkin paham dengan syariat atau hukum agama Islam ya kan. Setahu saya nih ya, ini anggaplah ini saya cakap bodoh lah. Setahu saya yang namanya dokter bedah spesialis kecantikan atau botok, detok, apalah itu kan sifatnya apa guys ya, menambahkan sesuatu ke dalam diri kita. Berarti gimana tuh guys hukumnya guys? Haram atau macam mana nih geng? Kalaulah memang untuk dalam kondisi dia mungkin agak kekurangan ya, mungkin dari segi sumbing mulut atau kurang sempurna mungkin oke lah diperbaiki. Tapi untuk mempercantik diri buat lebih handsome, lebih comel, lebih cantik itu gimana nih guys? Setahu saya sih haram, setahu saya ya. Tapi tak pasti lah guys ya, terlepas itu haram halal aku tak berani menjudge ya. Karena itulah pekerjaan masing-masing seseorang itu pasti ya ada resikonya masing-masing lah guys ya. Itu jadi seperti yang saya katakan tadi, more salary, more responsibility ya. Oke. Mungkin ada yang jadi dokter bedah kecantikan di sini, mungkin boleh komen di ruang komentar guys ya. Oke, kita lanjut lagi guys. Nomor satu, gaji paling tinggi di Malaysia, pemilik bisnes berjaya. Nah ini pemilik bisnes yang berjaya ini potensi pendapatan paling tinggi kerana tiada had tetap pada income mereka. Kalau bisnes berkembang besar, pendapatan boleh menjadi puluhan ribu, ratusan ribu, malah jutaan ringgit sebulan. Tetapi bidang ni juga mempunyai risiko paling tinggi. Ramai orang hanya nampak kejayaan dan kemewahan, tapi tidak nampak tekanan, hutang, risiko rugi dan kemungkinan bisnes gagal. Betul. Sebab tu walaupun bisnes mempunyai potensi paling besar, ia juga antara laluan paling sukar dan tak stabil. Hakikatnya, hampir semua kerja bergaji tinggi datang dengan pengorbanan. Betul. Ada yang perlu belajar bertahun-tahun, ada yang kerja dalam tekanan tinggi dan ada yang terpaksa berjauhan daripada keluarga. Tak ada kerja yang betul-betul mudah tetapi dibayar sangat mahal untuk jangka panjang. Dalam dunia sekarang, orang yang sentiasa upgrade skill, belajar benda baru dan mampu menyesuaikan diri dengan perubahan teknologi biasanya mempunyai peluang paling besar untuk mencapai pendapatan tinggi. Macam mana pula dengan anda? Apakah pekerjaan anda? Cuba komen kat bawah. Pekerjaan saya apa ya? Mengkomentari video orang lain guys. Astagfirullah. Ya, kesimpulannya guys, kerja apapun itu ya harus tetap disyukuri ya. Itu karena seperti yang saya katakan tadi guys ya, gaji yang tinggi, tanggung jawabnya juga tinggi guys ya. More salary, more responsibility guys ya. Itu ada satu kerjaan lagi nih bang yang rasanya terlepas ya. Kaki rasuah atau kaki korupsi itu juga cukup tinggi itu gajinya itu bang. Walaupun itu haram ya, makan rasuah itu guys ya, itu cukup tinggi itu ya. Allahu Akbar. So guys, dari nomor 15 sampai nomor 1 nih, yang mana nih yang menurut kalian mungkin oke lah untuk kerja masa depan anak saya nanti, atau mungkin kalian yang masih sekolah tonton video ini mau mencoba untuk jadi dokter spesialis atau mungkin engineering, digital marketing. Nah ini mungkin boleh komen di ruang komentar guys ya. Tapi itulah, jadi semakin tinggi gajinya, tanggung jawabnya juga semakin tinggi guys, betul tak ya kan? So gimana geng, menurut kalian? Boleh komen di ruang komentar guys ya. Itulah, aku juga baru tahu ternyata inilah senarai 15 kerja gaji paling tinggi dekat Malaysia. Mungkin dari kalian dari nomor 1 sampai 15 ada yang masuk senarai kerja kalian nih. Ini
mungkin boleh komen di ruang komentar guys ya. Oke, ya sepertinya itu sudah untuk video kita kali ini. Thank you guys sudah nonton, dan saya minta maaf apabila mungkin kalau ada kesalahan kata-kata baik dari awal video sampai akhir video. Biasanya kalau ada video menarik yang mungkin boleh kita ulas sama-sama, silahkan kirim link videonya di DM Instagram. Dan akhirnya saya Wak Lonjong pamit dulu guys. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga Allah melindungi kita semua. Amin ya robbal alamin. See you. Bye bye.